Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi arat do-an aphan sitame neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam Chethangklong Karbi Lamkan Arjan along kachepardun theknei abangpi akehaipi Mirbin Teronpi. Alangli puthot non akimi Karbi Lam Arjan so mate Karbi short movie along kachepardun do-un-e. Labangso Lam Arjan amen lake Epai Akanghon. Pirthe kehache itum monit akai thihek apor aphan chot. Choklem chodam, ning karong, ning ke-oi itum chetong. Itum akai along kechokche klemdet aphi ke puthot chepakeng ponthuji puke un-e. Jongsi nang kai along puthot kai kimi chetongthu pulote, nang kopusonsi chepakeng ponthupo? Labangso Lam Arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon inglongji lake Nongnam Chethangklong Karbi Lamkan Arjan along kachepardun theknei abangphu abangphi atum akehai Dilip Bey, akehai Mahendra Teron, akehai Gautam Terang, akehaipi Bobita Singnarpi, akehai Sarbamon Kiri Tisso, akehaipi Rani Terangpi, lapen ke akehai Khoyasing Teron. Labangso Lam Arjan so along direction, editing lapen ke director of photography abangphu lake Nongnam Chethangklong abangphu akehai Henry Kro. Labangso Lam Arjan so along screenplay abangphu lake akehai Mukut Terang, producer abangphu lake akehai Mongol Singh Ronghang. Labangso Lam Arjan so lang-ik mepikji lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lam Arjan so Arni Kimi Production YouTube channel along sitame lang pon-ik long daprangpo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon-ik ra, lapuson thakthak video kelang pon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini video ke pu-an-ik pelo. Kardom.